mej hu li cas. Peb tes hu ua paj ntshav no. Mej hu li cas tes pab npeeg luam rau qab. Peb thiaj paub tias peb cov Hmoob ib txhia hu paj ntshav ib txhia hu cas. Xab nuav tawg tau zoo zoo nkauj. Leej twg yuav tes sib xwb. Leej twg yuav hais kuv mam sib tau me li. Tsis qab kawg li os cov paj no. Tsis qab ua tom dlig hab. Peb hais tias peb yuav coj, tsis peb yuav coj mus mov nplaum noj no, tab sis Nyab Laj yuav mus rau kua haus xwb no. Nej paub yog tshuaj zoo ces pab npeeg luam qab ne. Ntawm no tawg tau paj zoo nkauj tshaj plaws, tsis qab ntxiag li os. Tsis zoo nkauj, zoo haum xwb ne. Qhov tsw mas ib nyuag tsw tsw hab tab sis tawg zoo haum xwb tias zoo nkauj. Cog nyob es tsis muaj, muaj ib tsob mas yus hnov tsw, txawm yus paub hais tias nws nyob qhov chaw ntawd, nws tuaj dle los tuaj lauv no, txhua tag li. Chaw ntxhev, yus ne kiag tus ntxheb mus xwb tes. Lub xwb no muaj tau ib xyoos muaj ib phaum ne. Muaj ib phaum xwb, leej twg xav tau na. Xav tau message kuv. Ib lub xyoos 12 lub hlis li muaj ib zaug na. Lub xwb kws ntawm peb mus ua teb muaj, txhob leej txhob paub li ntawd. Yus saib mas, tab sis yus muab txhawb tau mas yog kua dlaj ntsuv tsw qab kawg. Xyov kua dlaj ntsuv.